Kardom Karbi ANGLONG Pini nilia ko puthot wang thulo nalitum kelang bom mate ka chinghonai channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along la pena fangsi kadu kavela nili video mate nili channel long kelang arat one panstame nili hin mate la Karbi Teach 2.0 YouTube hin panstame nalitum han suri surya Kardom nang pajeriglo Kardom la penon kelang bom nalitum la Karbi Teach YouTube channel along jong si akimilang polte padar de pin pen subscribe ik det non la peradung het bela janta dui dak nalitum ber ponde non mo non phet update akimi mate video kapre video kelang long bomi phan la pen pinia video aphuthak chithan polonang pinia video ta nalitum thumbnail mata title long thek pon long at po sitame nili nang than pon ik po nalitum phan pinia video ta Voreng Awarsai la so aphuthak a video sinili nang litum phan nang kwan pilo la sening hang tum ning ke dok tum nalitum ning hang polote jogdun tame kilong long le bangke la ke ko pailo stame nalitum Karbi atum ta padunang mate patry dunang pajog dunang palong dunang kubang sinili bang so information manalitum ban nakiwan pi iglo lapen pader depin penalitum video long thek pon long po detail sai huita lapen kachuning ria lamang ke la puhelo nalitum video ke cheng pen kijot an lang thori phasinili hin pen tuning ri iglo lapen 1500 non kile po subscriber 1500 complete lo polte nilia ko giveaway pang cheng tu fit po la sinali tum jong se giveaway che pe ai polte la Karbi Teach 2.0 YouTube channel lapen Facebook page channel tum like berdam click tha lapen la YouTube channel bang channel tum subscribe long ber ik denon lapen mesen a comment tok iko lapen video ai huinali tum share iko la polte nalitum 100% ali 300% anta giveaway kilongi a chance dolo la si pada depin men kai ke son intro bang asap so lang igon la intro lang det pen ala video long le details sai hui chithan dam lo nang tangte intro lang igon lapen thiek pen than pononang so Voreng Awarsai APHUTHAK nasinali tumtala theklong po screen along Assam Postal Circle Recruitment 2022 lapen apply for 17 postal assistant lapen dak dotulang postman vacancy in Assam location Assam Postal Circle official recently published a job notification to fill up 17 posts through online mode. All the eligibility aspirants can check the Assam Postal Circle career official website nalitum la website dim dam ikpen homri dam ego assampost.gov.in yeah so dim la pendak 17 aposto la pen madule ning hang post abang phobang pistamen nalitum jogdun igon la pendak the last date on apply before dax 27 July la so chiklo July 27 anisi last date lo la pendak langpon lo na la pendak nalitum thekpon thulong lepo Assam Postal Recruitment la pendak organization ta theklongi Assam Postal Circle la pen post details bang ta postal assistance la pen postman dak vacancies bang dak 17 an posto la pen dak salary bang nalitum 18,000 pen 81,100 per month longi la pen dak job location bang dak Assam arlo la pen apply mode bang ke apply naing bang ke nalitum dak thek polong po online la pen a website bang la nalitum la ber thek longi assampost.gov.in jo asodim dam pen sin nalitum apply example lapen postman bang ta amoni linang thaniklo postman postal assistance longle nalitum dak 7 post do la 7 do lapen that sorting assistance longle 3 do lapen lai thek polong panalitum
lapen kedak postman bang kedak 4 do lapen multi tasking staff longle 3 do nasi lapang rumpet penalitum theglongi dak pa lapang rumpet pen dak total 17 an post do lapen da fit langdam lonang education qualification banalitum dak line theglongi as for Assam Postal Circle official notification candidate soul have completed 10 kalde 12 bange pass nang po azad university azad school pentamelo lapen dak postal assistant lapen sorting assistants lapen postman latum 10 12 an pass abang tu abang pistame jogdun mi lapen multi tasking staff le class 10 pass anta dak jog na thek ponong lo lapen postman bang kenani tum dak salary ako lang pon thanang postal assistants bang 25,500 lapen 81,100 an long poni per month lo lapen that la ingsi la postal assistant pen sorting assistants bang lapen postman tum bang 21,700 pen 69,100 an longi lapen multitasking staff bang 18,000 pen 56,900 an long poni lapen age bang 18 competent ta choklo 18 pen chengpon lo 25 years an lapen dak thek pon longi postal assistants lapen sorting assistants lapen postman latom pangki 18 pen 27 arta an abang tum jogdan mi lapen tasking staff bang ta 18 pen dak 25 an arta abang putum jogdun ikmi lapen la ex election man laban ane lapen fee bang lang dam lote ST SC women transgender candidates latum manes dak sikang sitanang ne form bang ke lapen all other candidates OBC lai tuman bang nang kogi lapen dak payment mode bang dak online si payment nang po lapen dak selection process bang dak merit list si dak paklang mon po ki jog tum ane jog dun non lapen mo merit list bang long pon la si dak step ta paklang pon ponili tan than pon ikpo lapen first visit official website assampost.gov.in swadi nali tum hombri dam ego lapen dak check da monali tum and check the Assam Postal Circle Recruitment careers where you are go to apply for them lapen open postal assistance lapen postman job notification along ber ego lapen that nali tum class that bangke lang pon ego dak flyer ni lapen if you are eligibility of fill the application form without any mistake tipin nali tum application fill up lapen that dak payment pinang ponjo la application anam bangke lapen that nali tum submit that benefit dak last date 27 lapen capture mane application nali tum bangke print out mate screenshot and igden no lapen that acknowledgement number to nali tum download igden no lapen that interested and eligibility candidate can apply online postal circle website moda nili dang than iglo the website daga pachu achiklo pensi dak chenglo that bangke nali tum dak klar dak pen thek pon lai June 27 pen se chenglo la se last date bang dak July 27 an la pen PDF file ta nali tum dak pen download pon mi la se nili PDF file ta sab so thiek pen paklang ek pon nali tum pan la bang hello advertisement alola nali tum dak pen klar dak pen chini pon pon la pen dak ta thek pon long ek pon nali tum dak klar dak pen asila so advertisement alo naing pol nali tum WhatsApp rosta men homri go nili la bang anak sen ek det pon nali tum pan la hello advertisement alo lo dak tok pen sivelo dak stami asap so dak details bang dak ong chat la sila bang nili non na paklang ik det pon nali tum pan asina nali tum ta naing polte lang pami polo nali tum nili pan homri gon nili nang sen ik pola so PDF file mangi yo dak details ong pigyo dak tok yo ya la son tak sinali tum ta dak klar dak pen lang pa prang la advertisement alo la pen deadline nali tum jog duni ning hang pol nali tum jog dun igon na bangke ki long le bangke mo aphialam la sta nali tum ning hang atum jog dun igon la pen la son update mate a video kilang long bo mi aphan la Karbi teach 2.0 YouTube channel banali tum
subscribe ikon lapen video kan ma share ikon lapen giveaway tani libi da pola se giveaway chpai pola nali to mesen na comment pi ikon video long lapen akiban video to nali to dam pen lang dam iktame nasipinia video long bang ansing tonjok jidat pola pen mo next video long le chetong tunang tangte lapen video ki share bang tingni igrino lapen pinia video long bang la anchot lo nasi dome thakme kadu kavela Karbi teach YouTube channel along kido mate kilangara duana fasta me nilhin pen Kardom.